Au fil des siècles, des inondations et des bouleversements géographiques, deux autres lacs sont venus tenir compagnie à l'étang des Lucioles. Chacun avec son histoire, sa toponymie, sa légende. Le lac du Loup, mare où venaient s'abreuver des meutes de ces animaux tantôt despotes, tantôt pourchassés et trouvant refuge dans la forêt. Le lac Malenconia, mélancolie en gascon, car s'y rejoignaient les âmes tristes et souffrantes. Le temps est à l'orage de Jérôme Lafargue aux éditions Quidam. Parle de nous, évidemment, de notre relation à la nature, mais ça parle plus particulièrement de Johan, ex-tireur d'élite, veuf, qui fait l'apprentissage d'élever une petite fille, la Oline, et qui est, après son métier, tous les traumatismes qu'il a vécu, décide d'être le gardien des lacs d'Orinvia, voilà, qui sont une cité à protéger. Derrière se trame une convoitise immobilière, et donc en fait il va être le défenseur de la nature, mais en même temps il va devenir le mercenaire pour la nature. Il s'inscrit dans un paysage qu'il a entièrement créé, mais qui s'inspire des lacs dans les Landes, qui s'inspire de la forêt, et pas seulement de celle des pins, mais de celle qui était là avant, celle qui bordait l'océan, celle qui bordait les lacs. Au-delà de ça, on est sur un texte qui fait la part belle aux oubliés, aux laissés pour compte quelque part, à la marginalité, et donc par la poésie, la fluidité, la lucidité de l'écriture de Jérôme Lafargue, on entre dans des petites sphères de gens modestes mais qui deviennent extraordinaires par leur tenue, par leur engagement et par leur filiation avec la nature. J'ai pratiquement tout lu de Jérôme Lafargue. Je pense que c'est devenu un écrivain majeur des écrivains contemporains français, pas assez connu. Et en fait, ce qui m'a plu, c'est cette capacité de s'immerger dans un espace, dans une histoire, et de nous la rendre totalement universelle et poétique à la fois. Ce qui m'a plu, c'est cette finesse qui se développe d'ouvrage en ouvrage chez Jérôme Lafargue, avec en même temps cette position de plus en plus tenue qui est celle du défenseur de la nature.